Late nẹ, tota ne uwẹ fi sẹ kpo. Ọ ru wẹ kpo wẹ nian, I rhie wẹ kpo. Oya, oya. No, no, no. Oya, late vbe school. Mẹ dẹgẹ ne wa late ẹre. Sister, okay. Wa rrie. Ọ bu khian. Wa rrie yi. I vbe rrie ẹki, mẹ a te wa rrie Osawẹse guẹ na, ne I gu mwẹ gba ọghẹ eke. Ọ ma sọfa ne u rherhe vbe ẹkpẹ, kọsọ nẹ kene vbe rrie. Ẹ o, I khian kpẹ. Sure. I khian kpẹ. Osawẹse, ẹ ya rre problem ni sister odọ. Ẹ wọrẹ, ẹ rre problem mẹ. Wẹ ni ta. Ọ ma na. Vbọ sunu? Ipapule dọmọ za dọmọ. Ẹhẹn, yo. I ya ke pure water ba vbe task force, iran na wa miẹn mwẹ, rọba miẹn mwẹ pure water. Vbene iran ya gu mwẹ ghe, I khama iran wẹ imẹ gie 1 naira ne ẹdẹ na ya gbe si iran ma miẹn mwẹ vbe obọ. Imẹ ya rhulẹ iran nini, obọ iran vba mwẹ, erọba mwẹ na guọghọ, pure water na gbere ko, iran na miẹn mwẹ pure water, iran na miẹn mwẹ rọba. Eh? Wẹ ma tama, wẹ sẹ wẹ ma na tama iran wẹ gu mẹ wẹ ye, wẹ kẹti ka wan ne uwẹ ye. Eba ya khama iran, I ma ya ye iran rẹn wẹ. Ọ ma, ọnii emwi ne ọ wegbe, ẹdẹ wẹ emwi na miẹn ẹdẹ vbe ẹki. Ọdafẹn ya sẹ ọmwa. As far wẹ a ye sẹtin ye do, I tare mwẹ rre evba. Emwi ne ọ sunu, mẹ rhie sẹtin mwẹ ya rre ban, ya rhie igho nuẹn. Igho ne I da collect na vbe month na na, ya rhie vbe ọ rhie ne u ya suẹn vbe. Ogie ne ọ vbe go lunu. Ne ọ vbe go gbuẹ. Ọ sẹ ne agbọn na lọ uwa ni ikhuo na. Iwinna na rhie wẹ ye usẹ rre, wa te nonsense. Ne ọ vbe go ghi sẹtin wẹ, fian ẹbọ gbuẹ. Wẹ a gban ne uwa, a winna wẹ iyobọ ne uwa, wa ne evbi ogue na, wa ru katikati. Wẹ, ya rhie rere rhie equipment nuẹn vbe owa ni. Rhie lati wa je wa ni ikhuo. You don gele je vbe first time. Only first time je. Uyi! Vbọ hin? Sẹwẹsẹ! Vbọ sunu na tọlọ wẹn? His brother Uyi o. Uyi wa wọn mọ ẹ. Wa wẹ ẹ. Wẹ ghẹ, ine ya wa je, ya wa rrie husky, understand? Ina i do ghẹ na vbe ọvbokhan na, the bad guy khian nọ vbe ọwan nẹ, ina wẹ ne I wa ke baba na ma iwe egbe. Do you understand? So, ọ na ko draw it two time. Uyi, ovbi ẹmwẹ mi ne kherhe na, ọ wẹ wa mu siga na, ọ wẹ mu siga na, Uyi. Uyi! Sẹwẹsẹ, vbọ sunu na fi siga? Uyi wa je wa khẹ mwẹ dia. Uyi wa je wa khẹ mwẹ dia. Uyi o, Uyi, ẹrọ agbọmọ yua o, ẹrọ agbọmọ yua o. Uyi ladian, ladian ne u do kpẹvbe wa. Uyi ladian. Vbọ sunu? Uyi, wa ye wa ya mu wẹ. Vbọ vbe sunu? Sister, sister, Uyi nọ. Uyi nọ, ikẹkẹ ne I na gie pure water deba, I do vba yi, ọ ma vbe rere na si siga ẹre. Siga? Ẹ. La wo sẹ bọ, la, ẹgui la wo wo, isẹ, la, la wo. Uyi ladian ne ọ do gbe nẹ, wẹ ne ọ ladian ikọ ẹmwa. Uyi rre owa la wo wo sẹ, la ọ, la ọ. Uyi rre owa la wo wo, la ọ. Iyẹn ye. U ma, ọ gha rre, ya gu ẹre guan. Trust mwẹ nian, nian, Uyi ye. La ọ. Let me see. Let me see. Let me see, nian. Ọ gha rre, ya gu ẹre guan. Sister, Uyi a wa rre. Uyi a rre. Kakabọ imiẹn. Kakabọ imiẹn. Wẹ a ye dọlegbe miẹn miẹn ovbi imiẹn. I gha miẹn vbe ẹdẹgbe ne ọ wa mwẹ ye. I gha miẹn ẹdẹgbe ne ọ wa mwẹ ye. Emwi ne ọ khian miẹn egbe, emwi ọ na miẹn egbe. Egbe emwi ọ na miẹn egbe. Ọre, u gha mẹ unu gie. Uyi, ya iwẹ ne bọ na ẹre na, esiga. Ọ ma, mẹ ọ bu de vbe owa na, eni a ru yi ye. Ọ ni, ọ ni a ti ru. Iye. Iye, iye, esiga. Hell! Esiga. Wa rrie, do wa mu khian la yi. I don't understand. You don't understand. Wa understand ba? Uyi, agbọn wẹ ye na. Uyi, the nonsense ni ọ nu. The nonsense nọ hin. U nọ nẹ. U ya ma vbe ọkan na ya si siga ẹ. U ya gha ma u ma ya si siga. Eh? This na better nonsense you dey talk. You understand? Wẹ mẹ wẹ nonsense ni bun, wẹ shit ni bun. Siga kan ni ma vbe ọkhan kherhe. Ọnọ wa problem uwa na. Me no understand. Vbene ovbi ọkhan ni je, wẹ mẹ ti je kẹkẹ ne ọ do pay ni mẹ for teaching that boy. Okay, ọ do pay mẹ. Wọn ni go na, ni mẹ ya gbe ma ye one or two hour, ni mẹ ya ma ma mi, ama iwẹ, ovbi ọkhan kherhe, wẹ ni wa ma ẹre. Wẹ mẹ vbene ọ ye na before 15 years, ovbi ọkhan ni, ọ hiẹn boss nẹ. Ọ na continue vberriọ na. Me no understand you. Uyi wẹ wa o wa. Mẹ wẹ mi agbọn, ọ khian tama mẹ. So, ẹ yan agbọn. U ya biẹ ovbi wẹ na, ne ọ ma mẹ ni shit ni. Te mẹ biẹ mẹ. That is where I hear. Mẹ ma understand wẹ, e matter wa sunu, wa mu gogogo, you win na wẹ, na contract work. Eh? Do we mu contract you win na, wa fe nẹ. Me no understand you. Udo aro wa ma na, u ma jo wọdọ, u ma we soso. You come dey here, come dey follow me, dey do kri kri. I don't understand you. If not, you not my sister, I'll fuck you up. Oh. I know myself. Ah ah, u ma jo wọdọ, u ma we, u ma je soso. U wa rre ma na, do make noise. No, if you hear any matter, u wa mu gogogo. If you hear any matter, u wa mu gogogo. Do any hell I want, eh? I will move. I will go sleep my girlfriend house. How far? I don't understand you. Move. I ma jo wọdọ. Ẹ worry o, wọ nọ khian ye khian na, ẹ khian vbe do gbo gba. But uwẹ wa to mwẹ, ogbeleghan ọ ghi fit uwẹ ogbeleghan. Sapẹ rọ di kherhe gbe nuẹn. Sapẹ kirikiri ọ khian miẹn. Police a vbe do vba do mu wẹ owa na, ya kpolo wẹ nian. Mẹ nọ, ẹghẹ ya, wa sọ. Madam, how are you? Sister, Sister Boya. Wẹ wa rere vbọ sunu yi? Irere sister, ya wa rẹn rọ ye, ẹki ẹdẹ ma vbe na ye ye. Ẹdẹ ma, a de te miẹn iwinna ne iran na vbe a sa mwẹ ukiuki. Ọ vbe ma sẹ pure water ni khian na. Eh? At least I vbe miẹn vbe ya pay school fees ovbi mwẹ, vbe ya rrie evbare, wẹ emwi ni kẹ. Pure water again ni rrọọ. Ẹmwata nọ. Emwi vbe tama mwẹ nẹ, ya rhie a gualọ, I gha miẹn, ya vbe gu wẹ vbe rẹn. Ah, sister, okay. Wa gu mwẹ gualọ. A gu wẹ gualọ nian. Ta, u gha mẹ te wọ na mẹ, te wọ gbo, te wọ gbo. Ẹ worry. Ẹ sẹ. Ovbi wẹ o? Ovbi ẹvbo wa. Ẹ sẹ sha. Ẹ sẹ. Yeah. Sister, what's up? You know why, you know me too, you. Abi anybody contract you for here? Wẹ na rre emwa. Yes. That one na setting, no fit happen. No fit happen. Eh, what's up now, you? You don't greet me. Who are you? What's up? I gualọ iwinna. U gualọ iwinna? Iwinna I gualọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ọrọ na. Ọrọ, that big house nọ rre junction with door. Corner ni wa. Yes. Una kpa rre evba ni, una cleaner, you know, house girl, everything. Ọ rre evba na. Te matter. Iran vbe asase. Ya, ọ asase. Iya. When ima na yan the zanga, we know how e be, we know how everywhere take dey. Uyi. Ẹ na vbe ma ẹ. So, Ya gie. Ọmọ ne uwa taba, wa wẹ nu, ọmọ ne u taba, wa gie iran sa. Wọ i kan wọ. Evbi ẹn ne u gha wan rẹn. Ah, ah. Wa mi sẹ kita wẹ. Mudia nẹ o, mẹ ma understand this thing now. What thing mẹ na tie hin gha winna iwinna eva kugbe a? Eh, ni I be na, ọ tie winna kugbe na so, igho make na ya bun. At least mẹ wa introduce iran yi na, iran wa pay ẹ off iran ye eva ọre obọ ọkpa mẹ, based on I wan see go shop. Normal life. You know me need money now. Agama. Sister, okay. Inu discuss nẹ. Ọ na vbe gualọ iwinna. Yes, sister. Ọ ye khama mwẹ wẹ iwinna rre that next house junction ne ọ kpọ uwa ruẹ evba ni. Uyi, ọ khama wẹ iwinna rre odaro. Sister, ma vbe uwẹ hẹn wẹ, kemwikemwi ne ọ rhirhi ku uyi unu ladian, oghe ọ bu sẹ vbọ. Unu uyi ni oghe ne ọ chọ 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 chọ, ọ vuọn unu. Ha. Ọghe ọna vbọ, mẹ ma believe vbe na ghi na. Because you know ya tae. So no be lie. Ọni nọ wẹ, ọ gele gha iwinna, iwinna ni gha sẹ obọ. Ọjọ nọ, ẹyọ ghọghọ nọ mẹ, wẹ ivbi mi iwinna vbe a yo. Sokpan ọkpa nọ, sister, I ya ye yan wẹ ne u la ọ. Ya ye suẹn nene iwinna nẹ ban nian. Wẹ wẹ hẹn ye vbe a sẹ Osaruesi ne u vbe vbe iran na, u rhunmwuda ọkpa ẹbi ọmọ, ọmọ ghẹ vbe oya nọ. Ọni problem na. Sister, wẹ se, wẹ se egbe mẹ. Wẹ se. Bros, la gu mwẹ tie epa rre. Oziengbe, vbe egbe ayọnba, ọ mwẹ emwi ne u ya rria. Pa gu mwẹ tie ẹre nian, eh? Will you keep quiet? Enu tuẹn sẹ ne ọ da gualọ ga mwẹ. Wa nọ. Uwẹ any person, will you Oziengbe? Ziengbe ọsẹ gan ya ladian ladian. Du ma tie ẹre, ya tobọ mwẹ ya tie ẹre o. Uwẹ, uwẹ ni wo zi, wẹ miẹn wẹ nọ na. Da egbe ghe. Wa khu mwẹ iwinna, e craze. Gbera de tua gbera. Wa na wa fian wẹ nu wẹ. Epa! Yo nya di. Wa wo ni si. Baba dama. Epa dama ko wa. Kigagati. Baba. Vbọsunu? Kọye bu. Kọye. Kigagati. Epa. Ọtuẹn na hin. A tie mwẹ o. Imẹ wa gbe wẹ fua vbe apartment mwẹ. Mẹ i họn gbo, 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 gbo. Ah, what's that to the gate? A wẹ irẹn miẹn notification. Vbọ na hin, ọ wẹ irẹn miẹn cuculazi girl looking for. Ẹ na wẹ vbe owa na, mẹ wẹ do ghẹ, mẹ bẹ iran ye egbe emwi gele fi ne emwi ye the board. What? Young girl. Epa dọmọ. Ẹhẹn. I miẹn emwi a gbe. Wa guọgọ mwẹ guan gha smell, ọ mwẹ ne u ya rria. Kigagati, gie guan. Ah, ah. Gie guan. I ma na smell bu wẹ guan. Epa, I miẹn note board ba evba, iran wẹ iran gualọ cleaner, ẹ na ke date, ẹ na wẹ na ke date. No, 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 no. In my compound, o miss, wa the next compound. Ọ ma miss emwi rhọkpa yeye, vbe imẹ ma gualọ. What? I wa ma miss emwi rhọkpa, vbene a na miẹn wẹ, u ma rhie okhuo, amwẹ rrọọ, ọmọ rrọọ, wẹ ọkpa khian tian rhie ikun owa na, vbene owa na wa gba sẹ. Ẹ o, ẹ na gbọn ye evba. Ne ọ miẹn eke na rhie iyobọ nuẹn, wa izozo yo zozo rre, u gu khian emwa agbọn wẹ vbene u ho ne u khian ẹnrẹn. Wa sẹ obọ vbe do vba evba, u vbe, ẹ ne u gha ye kun amwẹ vbiẹ. I need help, huh? Ah, ah. Ọmọ ni pọrọ na. Ma wa need help, ah. I see. Wẹ sẹ yuma. I bẹghe nẹ wẹ wọ plan ẹ. So, Kigagati, wẹ mobọ vbọ? Ao. All right, no problem. Ọ ghe unu wẹ ne ọ le evbare mẹ ni. So, fortunate, vbene girl na you cannot cook for me, ọ gbe iwinna. But wa employ house girl. Suit yourself, I'm out. Ọ zẹ ebo, ọ sutu. Vbe imẹ, a khu ẹdẹ osuẹn winna. Ọkhọkhọ ẹmwẹ unu ne ọ tama obọ wẹ, irẹn ma gban mwẹ. Dọsẹ winna vbe a khu ẹdẹ. Kọyọ, wẹ sẹ. Ya zẹ kpẹ o. Wẹ sẹ. Wa clean food, a clean room, ya ba. Avbe na ni ya ikpẹ. Ina wẹ fa mo ke clean ya. Salaison. Vbọ ye? Ẹse. What's the money school? I wẹ ne Ezekiel ya rrie school, ne iran ya late vbe school. I ke rhie a rrie iwinna. Udu na te rre, how far vbe iwinna, u like ẹre? Iwinna, iwinna. Sister, wẹ ne ẹgbọta ni. Sister, I like iwinna na o. I wa wẹ ẹmwẹ kakabọ. Ọgọga mwẹ o, ọga mwẹ. Ọ wa ẹko vbe ọghẹ khian, ẹmwẹ ghe ọmwa yeye. Erha mẹ wa vbe ye, wa vbe ẹko vbe ọghọ mwẹ khian. Sokpan ọkpa nọ, iyẹ ni, iyẹ. Ẹ o, iyẹ ma gbe. Ọ ye na miẹn iwinna wa iye mwẹ, iran wa biẹ mwẹ. Okhuo ni ma gbe. Ah! Ọ ma, sokpan ọkpa nọ, enu fẹko wa winna, wa rhie aro iwinna o. Kabọ. Mọ te gha rẹn, te fẹko receive salary. Eyọ nọ, sister. Sister, wẹ sẹ, adeghẹ wẹ. Vbe I khian emwa agbọn mwẹ, eh? Sister, wẹ sẹ, ya zẹ unu ga egbe. I sẹtin kpọnmwẹ. Osa kpọnmwẹ, wẹ, sister. Wẹ, Osanobua nọ. Iyo, sister. I de Ezekiel ya rrie school. Ne ya late vbe school. Ya zẹ kpẹ o. Iye, ọbokhian. Ọbokhian ye. I na wẹ, akhuẹ ya sẹ eke ne I dia vbe odọ. Ya rhie igue vbe akhuẹ vbe mwẹ, ena ni vbe do gualọ ruẹ ni. Iye, uwẹ ẹse ne u ya gualọ mwẹ a die owa. Uwẹ ẹse kakabọ. Ẹse nọkhua, wẹ uwẹ ẹse sẹ. Rhunmwuda vbene uwa ya gba ogho vbe imẹ ne uwa ya rre, ẹdagbọn ẹn ghi fi werriẹ, emwi ne ọ bun ghi fi werriẹ vbe ẹdagbọn ẹn. I ma na gualọ ruẹ, ọ khẹke ne irẹn owa ne uwa ke mu obọ wa rre. Ọ ya mwẹ gualọ odẹ na do miẹn rhunmwuda akhuẹ. Rhunmwuda, a sẹ ẹvbo ne I dia, a yi igue vbe akhuẹ. Iye, u na vbe gualọ ima die owa, uwẹ ẹse ye. Kọ. Ọ ye. Ẹhẹn, uwa gbe okhian kpa. Iye mwẹ, u ma vbe tota khe ima kherhe. Uwẹ ọmọ izo wọn zẹ. Ẹghẹ ne a ke emwi na, I wa lele wẹ tota kherhe. Ẹ o, ẹ ghi ke emwi ne I ya gu erha mwẹ kua ma ivbi iye mwẹ. A ma rhie ye otọ vbe mwẹ, a si otọ sa. Ma miẹn gha vbe rhie ye otọ nian, ẹghẹ a vbe sẹ ban, I suẹn si ọsa. Ẹdẹdẹ fianfian ma, ya rre rere. Ya i ke emwi fo ne I do tota ku uwa vbe do. Iye, u like ugbogbe. U like ugbogbe ye. Ah ah. A ma rhie ye otọ, a si otọ sa vbe mwẹ o. Ọ ma ye, ma miss wẹ kakabọ. Ma miss wẹ. Gẹi, ma miss uwa sẹ. Ẹmwẹ uwa, ye vbe zẹ ye rre vbene u vbe ya le evbare do a viọ yọ mwẹ te bu wẹ. Ẹmwẹ wẹ wa vbe a da mwẹ, ọ ya mwẹ gu ya rre rere. Ọ ma ye. Ọ ye. Iyẹn o. Vbọ sunu? Aghama, vbọ sia na ye beer ru kidney wẹ, ẹ red or black? Why? Wa gbe ẹghẹ ne suẹn ya ye beer ru rub wẹ chest yẹ, ne uwẹ a de yo ghama. Ọmwa ne Osanobua gie agbọn, person like me, balance. Emwa rri evbare yo ghama. Iye madam, iye ọga mwẹ, ọkpa khama mwẹ yẹn gbe na ni ba mwẹ dẹdẹ. Ọ ma khama mwẹ yẹn gbọn ẹn, ya rrie gu mẹ ya viọ emwa rre. Ne ọ le evbare mẹ wẹ fọfọ mi te ọ deliver rre, ya rua rua, ya he bu, ya de yọ se. Ọ na rhie owewe vbe evun, ọ na do tie ẹre. Imẹ ne ọ ya wẹ tie ẹre, ma mẹ te rua ru bẹghe body ni, ọ na tie ẹre, ọ na do gualọ iwinna mwa. Vbe ma vbe a wẹ, vbe ọ mu wẹ a die owa na, why you working here? A wẹ ọta ne ọ nọ mwẹ ni, a wẹ ma bọ, I ma understand. I wan understand. Why you understand? Uwẹ wẹ si ọna winna mwa. Inu bẹ somebody, wa sa sọ ma na sua wẹ gbe na, why you working here? Na sua sua wẹ a dey for motor. Uwẹ a do ru ma, wa gualọ rre a ma la. I'm working for my daily bread. Me, I'm working for my daily tea. A fi ẹko yo, vẹ gua. Mẹ vẹ gua. And I have it bad. Okay, 1 week no agbe wan. Rhunmwuda ọmwa ne ọ ma ku mwẹ owa na, ne wẹ emwi ne wẹ ni, ne wẹ emwi ne wẹ ne ọ ru, ẹkpẹ na. 1 week ọ i kẹ, tea and bread, husband and wife. Ukhu mẹ, ne a tua yọ, ne a tua emwi ye uwẹ, ne a ni wẹ. Ne a tua yọ, since u ma mu evbare mẹ, a wọ ne ọ zẹ ye. You no stay for this house. Gugba, no. Ask your guy, you say na Uji. Where you see? Wa vbe owa na. Anyata ni. Iwe wa vbe owa na, na you that wa nyata ni, wa vbe owa na. Iwe do na nyata ni. Wẹ ọ nyata ni. Wa vbe emwa na this house. Wetin you do here? How khin na nọ mwẹ gbọta ni? Shit. Dọmwa ne u khin na nọ mwẹ gbọta ni? Amẹ khin. Dọmwa ne u khin. So you no dey craze? I zẹdẹ miẹn ghẹ wẹ. Wẹ ni tama wẹ na. Aimẹ, abi? Confirm. Guys, I don't understand. Mary winna ne ọ tie mẹ. Ọ rhie ne ọmwa vbe, abi? I will fuck my sister up. That man you could remove your man, we run my. I will fuck her. He might fuck her up, dan, dan, dan. Ẹ tie mama. He might gbe wa. Ẹ tie mama. Me. Wa gba ghi wa ni na. So, ogbon gbo ya, you dey craze? I gha ladian, wa egbe a khọbọ, wa ẹko ni. Wẹ a ladian. I don't get problem with you. From since, I will come track you out your phone. For this girl to dey work for here, wey be say my permission, we are not. Akhian obẹ wẹ bibila. Iye, kama lanu rori ka gbua ye, gbua the boy see you. No worry. Ọtẹn mwẹ ne ọ rrọọ, I come meet that one one on one. Mary winna ne ọtẹn mwẹ, ọ rhie ne ọmwa vbe. Me, you give person work, you give another person. No wahala. ya khọ uyi, ẹ ruẹ. Emwi ya ru nẹ, iwinna okpia na vbe ru owa, ẹ i vbe ruẹ. Ẹ ma bọ ne a ya winna, a wa lele ore ya khian ya sẹ Morocco, ẹgbẹgbẹ na wa wọ mwẹ. Iye mwẹ, to pump water na only problem. Ibu ẹ na, eh? No start for am. See, no be that water you catch me so. No be tap matter you catch me. Ẹ dede winna ebo ọ mu mwẹ, to understand? Emwi ne wa na, eh? Make sure ghe ne ẹ gha matter, ọ gha matter, ẹ matter, eh? Ni a ya o, eh, you no believe. Which kind matter be that one? I gha deba, I na miẹn girl ni. I ma na wẹ iran tie ẹre. That my enemy, I na miẹn ọẹn. Vbe owa nini wẹ iwinna ye. So many iwinna ne uwẹ ya rhie, u ya rhie ne ọmwa vbe. I'll give you what you're gonna give another person. Uyi, wa taba, u rhie iwinna ne imẹ. Wẹ rhie iwinna ne ọmwa. Wẹ mwẹ iwinna na rhie ne ọmwa re. Uyunu tama mwẹ iwinna rre owa ni. I na khama ẹn, she is available, wẹ iran winna. Ti nọ nọ problem wẹ. What's the difference? Wẹ winna. What's the difference? No, the I ma rhie iwinna nuẹn, but mọ tama wẹ wẹ iwinna rre evba ni. U na ya rhie ọmwa vbe yọ. The only difference wẹ ẹ mọ pay owa. That is the only difference. Ye gu mẹ tama wẹ, wa wẹ mi sẹ bo ya rhie girl ni kpa evba rre. Because I don't feel, you know say that girl na my enemy. U gualọ emwi ne u ru mẹ ya. Eh? U gualọ emwi ne u ru mẹ. U na ghe mẹ wa girl ni nẹ, mẹ wa nẹ. U na ya rhie iwinna ni. Which kind nonsense be that one na? Then una tell me, see, as this kind matter you be, I just throw follow you, I'll dive you, no be lie o. Like here we are throw follow me. I wa khin. What's your man winna? What's your man winna oyi? Ma bẹ gha gbọn wẹ. Wẹ winna. U mwẹ nu ye. Go, you no go. Come, you no come. Wa o, wa lẹre lẹre. Wẹ emwi ne u wa sẹ Morocco lele ya khian. Ọ dan mwẹ nuẹn sha. Agbọn wẹ, agbọn wẹ ye na. Agbọn wẹ ye na. Ẹ uyi. No wahala. Ghẹ, iran ni a ru wẹ. I na nọ wa ru na, e boyfriend wẹ a gbe yọ. That your boyfriend, eh? No, no, do ya odi drop you na. I your catch am, beat am, beat am, beat am, beat am, beat am, igbubu you are. Prayer point wa pray ni ẹgbẹ wa. Do you understand? So I know myself. I no wan fuck up, but you don make me fuck up. Do you understand? So, ima mi wi, abọgba ne ya iki ya yo tọ. Again, no, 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 ya ri iwinna ni. I don tell you, no, say that girl na my enemy, girl. Again, ni ti a ye gbe. I will beat am for that nonsense. Iwinna ni, iwinna ni. Igho ni ya pay ni, ya gbe igho ni ye gbe re. I don tell you. You see am. See am nonsense that one. Just pray say I dey in a good way. I dey in a good way today. Pray. Which is getting worse. God. Uyi. Uyi! Mẹ wẹ ta kọkuọ. Ẹ Uyi. Ẹ ko. Wa wa wẹ ni ma bi da yọ na o. Ah, ah. Ẹ bi na gbẹdọ afian tọ ni. Ọlọ́run, wọ́n mi wà náà. So wa ya ki. Moto ẹ o, mama le. Ya wọn bi da yọ o. Wọn vbe ne u ye na ya gbe ohun. Ohun vbe ne ko ya gba. Take me to my house. Owa mwẹ na. Ẹ wẹ, owa wẹ. Ẹ ri owa mwẹ ye. Ẹ sa de mẹ bia mu ya ri. Madam! Awo mi dana. Egbe wọ mẹ o. Ọ ya mu ligiligi nẹ wo. Ẹ sa ta de sa moto ẹ o. La owa nọ sẹ. Wẹ akhian, akhian, wo gbo. Akhian gua. Ẹgun mẹ kue ka kue ka wo wa gbe he. Wa gbe ke. Ìyẹn wa gbe nẹ. Epa. Awe para ke wo. Ọmọ náà wọ́n gẹ ma vbe gbe na. Ẹgẹ ẹgẹ wa ya wan yọ, ayọn ma te. Dẹ nọ kan wẹ onu ya da. Ẹ unu vbe sokpan bugbe. Gọnọ. Ẹgẹ ẹgẹ ya ya. Ya gbe pa yọ. Ẹgun mẹ pa so da. Ai! Jalisco, ọmwa ni ru nọ wẹ. Jalisco, ọmwa ẹguguan na. A, ẹrinmwi ka gbe wẹ ne I khin wẹ họ. U kere owa na, u ye họn ga mudia evba dẹ. A vibrate phone ni, ọ tie mwẹ, ekhọe nian. Me iran khama ẹtin yọ. Would you say what you say? And let me hear the same. Ọ ma, ẹgui, Jalisco, vbana wa miẹn wẹ kugba kẹghẹ ọ ga ya wan ayọn vbe ọ gha die owa vbe otota. Ọnii a ta nọ na. I ka nọ wẹ na wẹ, de emwi ne ọ mu wẹ a die owa na? Tafia. Wo do marry mwẹ, ọ ka le emwa na, u bẹghe mwẹ, aro wẹ rrọọ mwẹ gbe. Ọ, u do mwẹ secret epa mwẹ. Ọ mu wẹ a die owa na. I wan know. Ọni wẹ a rhie iwinna yọ tama mẹ? Yes, I wan know. Ọni wẹ a rhie iwinna yọ? That's my answer for you. I ma dẹ blame wẹ. Mẹ wẹ ma gbọn mẹ hẹn do nọ ta, mẹ ghẹ wo bia gbọn obọ yẹn do nọ ta. Ozuọ, wẹ gbe mwẹ wa o. Wẹ lọ kire kpa. Mẹ wẹ do vbiẹ vberriọ. Do mwẹ secret, iwinna rẹ gbuẹ, tafia gbuẹ vbe agbọn. Wẹ wanyan wanyan. A wẹ rọ gbe pa mwẹ nẹ. Danmwehọ ẹre, wa rẹn wẹ mọ need you. Idiot. Ọ sẹ na wanyan rre. Do mwẹ secret rẹ gbuẹ. Okay. Epa, dọmọ. Hey, cool. Dọmọ, sir. I hope no problem. Epa, I wẹ emwi ya fẹfẹ fo nẹ vbe uwa. Okay. Ẹna wẹ ne I do khama ẹre ya sẹ eke ne I dia. Ah. Yes, sir. That's right. Wẹ sẹ. Dọmọ. Meanwhile, ni gbu inu ẹ. Danmwehọ mwẹ a? Yes, sir. U danmwehọ mwẹ sẹsẹ. Emwi kemwi na wẹ rhirhi miẹn vbe owa na, ra anything ne ọ rhirhi sunu vbe compound na. I gha họn vbe a i na họn unu ọrọkpa. Ọnii orhiọn wẹ fo, ya sẹ egbe iye mwẹ, ọ na rre, u na ta emwi rhọkpa ma rẹn. Ẹ? Ọnii orhiọn wẹ fo, wẹ emwi ne I ta? Irẹn emwi ne u ta, sir. Good. Dọmọ, sir. All right. Wẹ sẹ. U rherhe rhie iwinna vbe akhuẹ o. Yes, sir. Da ya rherhe kpa owa rre. Emwi ya ye. Ọ ya sẹ. Erriọ na, ọkpẹ ni ke rẹn ọtẹn ruẹ, ọkpẹ ni ke miẹn ruẹ vbe erriọ na. I na wẹ okay, ẹdẹ ne imẹ wa dekun egbe one on one, I te emwi ne ọ rre mwẹ khọ ruẹ. Ma understand? Ọkpẹ ne u ke rẹn ọtẹn mwẹ. Ọmwa ba fi wẹ khian. Ẹ te emwi, ọnii emwi ne ọ wegbe na, I wa vbe, I wẹ mẹ wẹ kakabọ. Vbene wa guan na. Mẹ wẹ gu guan abi ọmwa vbe? Ọmwa vbe kere emwa. Wẹ mẹ gu guan na. Ibi ke rre agbọn na. Rhunmwuda phone nọkhua wa la Ẹdo. Ọ wa sẹ nonsense na ye uwa egbe na, wẹ mẹ rinmwian uwa. Wẹ I wa mu phone nọkhua, wa rrie koko, wa ya piẹn nonsense vbe uwẹ. Uwẹ na wẹ egbe uwa na do suẹn. Abi? I nọ wa ta. I wa ya rre class, wa do wẹ nonsense vbe street khian. Bọ wan. Wa wọrẹ wẹ, wa ru wẹ, eh? Abi tu zagha? Ẹ o. Deghẹ vbe iyuẹ ghi, iran ghi miẹn igho ne I ya dẹla vbe aloko nuẹn, ọnii rhie ma ne u do a gu avbe ikhuo ne u miẹn vbe street guan. I nọ wa ta. Mudia gu mwẹ tọ wẹ fo nẹ. Rhunmwuda wẹ ọfọ na fo mwẹ na. Vbene imẹ ye, ọfọ ẹkẹ fi mẹ vberriọ, uwu esi mẹ mudia yi. Mẹ ghe uwẹ le emwa, ọ de yi mẹ do a mudia khẹ owẹ. Ma understand? Okhuo ne ọ ma mwa, ọ sẹ emwa ne ọ kpẹ si, ọ sẹ emwa ne ọ kpẹ mila. Mẹ emwi ta na. So, emwi ne u ta ya fẹ, ẹ khian ru mẹ ru. I wẹ mẹ wẹ. Vbene imẹ gu wẹ na yan wẹ, a ma ni mẹ nẹ. I wa tama wẹ, ne I wa clear wẹ matter. Ma understand? Baba, iran ma nuẹn, wa rhie ọkhọe. Vbene u tuẹn isẹ na, u mu ọmọ ne odẹ, wẹ na da biẹ, wa wẹ iran ma nuẹn. Wẹ vbene a ya mu ẹko ne okhuo, I nọ wẹ. Wẹ vbene a ya mu ẹko ne okhuo ra? Ẹ, ọtẹn mwẹ ne kherhe, ọ diẹn wẹ, ọ mẹ vbene a ya ta ẹmwẹ okhuo ẹre, a ma wẹ te a i rẹn vbene a ya mu ẹko ne okhuo ẹre, uwẹ na do a te rubbish na, u te ye emwi ne iran rhọ kua vbe. Hey, let me introduce myself to you. Mo introduce egbe mwẹ nuẹn. Uda ma ma ẹ ma. Ba ta na. Mo e pule. Ayi ghe vbene imẹ zigho kua, zigho kue na kiri ẹ. A do rhie kafte pule yọ. Mẹ ta na. Vbene a guan na ni, I wẹ mẹ wẹ kakabọ. A levba sẹ evba wa ni je mọ ekẹtika. Mẹ nọ, ọ ma gba vbe eva. Wẹ, ya degbe a la vbe street na gbe, ọ na degbe stop mwẹ vbe odẹ. Ya lo wẹ vbene imọto gbe ghi lu iyeke, vbene ọ wiẹn ẹkẹ. Ẹtu dẹ mwẹ emwi ni, u rẹn emwi ne I ta. U họn a? A khian i wẹ mẹ wẹ nẹ. Nunẹ, nunẹ fọfọ nọ. Udan vbe Senator, enọkpa, vbe iran do a rinmwian mwẹ, I na wẹ, ẹo, u na fọfua nọ, ọ tie na wu wẹ mẹ. A va gbe wa ru ẹnẹ, wa tama nọ. Muẹria, ne erha ne a wan ne ọ yan gate ni, muẹria. Isobọ ọkpa, u tu wait. U mudia. La egui, la egui. Hey, hold it. Don't talk. A gha mẹ te nene ruẹ. A gha ma. Eh, wo ye. A gha ma ladian. Ọ de emwi. Anything. Deghẹ ọ gha rre, rhunmwuda egbe ma na vbiẹ ẹre. I cannot comprehend the time. Mẹ ghe ọ de. Osanobua. Sister Bogi. Osanobua. Egbe ma na vbiẹ wẹ. Iran ro check e school rre. Egbe ma na vbiẹ wẹ. Sister, fọyẹ keke pa. Jesus. Ẹwa, ẹwa. Agama. Agama na lai. Agama wa mẹ kitchen mẹ opinion ọ na kpa. Ọ mẹ lucky ma do ba ya sa sa wa ba na. Ẹ o, vbe girl na vbe obọ la. Vbe ovbi ọkhan na vbe obọ la na. Oh, ma gie ẹwẹn rriọ zozo. King Agati! Agama o. Uwẹ tobọ uwẹ wa rhia o. Kama biẹ nẹ. Jesus, Jesus. No more hope in me. King Agati. Epa. Agama o. Ya ghe vbene Agama mẹ kitchen mẹ opinion na kpa wa rre. Ye vbo? Ọ gha winna. A wa ladian wẹ, iran mu ikuku ọghe ọkpa wa rre. Ọ wẹ ọvbokhan mwẹ biẹ nẹ. Ọ wa gha ma biẹ nẹ. Eh? Agama. King Agati. Ọ wẹ nene ọmọ sẹ 10 years nẹ. Jesus. Agama mwẹ ọmọ nẹ. Okay, no problem. Anyway, ọ rre, ọ rhia wẹ mẹ ọ do vba. Ọ na mẹ kitchen mẹ, ọ pọ na kpa. Ọ ẹmwẹ vbe ọ rre. Ọvbokhan mwẹ biẹ, ọ ma gu mwẹ biẹ. Hey! My only hope. Te imẹ tama ẹkan wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ne imẹ a rrie evbare. Ẹmwẹ ma rrie evbare, wẹ a clean imẹ a re. Ọ ma pa, uwa. Sorry. Hi! My only hope. Jesus. So, ọ biẹ nẹ. Oh. Oh. Ọmọ. Selkie, Adama. Oyena, oyena. Sawẹsi. Te fian nọ, na vbe do check egbe, egbe a ye yi. Egbe vbe zẹ ye nẹ, te wẹ nodẹ, ye khian hẹ. Te ra vbe te ye vbe gẹ, ye isotie. Ah, sister, wẹ sẹ. Ẹhẹ. Iye ni vbe ọga wẹ a rẹn nẹ wẹ, ọ ma sẹ ne I gha close vbe isi na, ẹre u na kpa. Sister, mẹ khian sẹtin rẹn ọnii. Mẹ khian sẹtin rẹn ọnii. Rhunmwuda, imẹ a te lu ẹre nodẹ, uwẹ rre do tie mẹ. E ya kpo ne I ya ye zanzan na, I ma rre je nọ. I ma kpọkpan. Erriọ I ya si ẹre. Imẹ wa na erha uwẹ ne ya khu mwẹ fua evba ni. Ne do khu mwẹ fua, ọnii erhunmwu mẹ wa na. Ẹvbo ne iran khu wẹ. Ne iran khu wẹ. Mẹ i ya tie ẹre ghi iran khu mwẹ na. Eh, mẹ i ya tie ẹre ghi iran khu mwẹ na. Uyo wa khuẹ nian. I gha wo mwẹ. I wa na erhunmwu Osanobua khu mwẹ. Ẹghẹ ma fian ma mẹ iran khu wẹ. Sister, wẹ sẹ. Ọ kie gate mẹ. U rhie ọkhọe, ne u na disturb mwẹ. So wẹ biẹ nẹ. Wẹ biẹ nẹ. U na sha wẹ si na. Wẹ na mess kitchen up. Rhunmwuda iran wa ọmọ ne u biẹ. Ọmọ ne u biẹ wẹ. U na si kitchen nia, ma ọga kitchen. Obọ wẹ biẹ egbe. Obọ wẹ biẹ egbe ọgbo. Gare. Amẹ vbe agbọn. So. Rhunmwuda unu nọ kiro nọ ji la wa wa kha. Uwẹ. I wu rhunmwuda unu nọ kiro nọ ji la wa wa kha ẹ. So, u do gualọ iwinna. U ma vbe te khama the security of Nigeria Academic wẹ, I'm a person mama. Ne imẹ na rẹn dọmwa vbe ya employ. Iye ọga wọn sẹ ne ọ ma mẹ te khama rẹn gualọ ẹgẹ. Ne iran rhie ẹwu ima ọ, ne iran gualọ vbe town. Ọmwa ne ọ mẹ te a mu mẹ in service. Uwẹ, wo ni clap wẹ, ni kpa switch wẹ off, dey craze. Ubiẹ ne ọ ma mẹ te tama ubiẹ nẹ. Ubiẹ ne ọ ma mẹ te tama ubiẹ nẹ. Ẹ o, mẹ bẹ ne u hua ẹ. Mẹ bẹ ne u zua ẹ, mẹ bẹ ne u fian wẹ. Ghẹ ne I khama wẹ. De mẹ khian khama ọmwa ghẹ ibiẹ nẹ. Egbe ọmwa vbe uwẹ ne ọ bigọ nẹ, mẹ khian khama ghe ibiẹ nẹ. Ha? De I khian vbe khama ọmwa, I wa rhie microphone ya khama gbe ya khian. Ibiẹ nẹ, ibiẹ nẹ, egbe kue na wẹ. U mwẹ mwẹ a? So, wẹ ma tu wẹ opportunity of marriage mẹ ria. Ghẹ lare ne I tama wẹ, eh? Wo ni wan bi dan you are o. Ọ gu wẹ dan wẹ. Ne I tama wẹ. I khian wẹ rhunmwuda iwinna emwa na, ne I sẹ ovbi mwẹ ne ọ wu. Ne I sẹ ovbi mwẹ ne ọ wu. Wẹ vbene I ya koko ẹsẹ vberriọ. Wa wa emwi ne ọ ma nuẹn. Do wa wọn dọ, wa khuẹ fua, because me and you, eh? Epa ẹsẹ ya wa ru gidigidi, ma wear the clothes. Hey, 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 Jalisco, ẹ fiẹ mi. Sia. Kere mẹ na ya. No, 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 no. Eh, yeah, yeah, yeah. Sia, gẹ wẹ bu mi ade no do ya wẹ. U ma biẹ dẹ, u ma nọ lọghọ je. Gbẹrẹgẹdẹ, gbẹrẹgẹdẹ for here. The grace. Epa. Gbe bọdi. Agbẹ o. Wẹ. Wẹ. If I take it now, the grace. What the cow today? Agbẹ. Ikele na zu. Ikele na zu. Ọni ọgbẹni kere wọn na, ikele na zu. Ọmọ Igbo fi ẹwe ye, ikele na zu, ọgbẹni kere wọn na. Ikele na zu. Epa la wo wo, ẹdẹ gui vbene I ya sẹ. Nene owẹ vbe egbe a ghi ye. Epa, egbe mwẹ a ya kpọ Osanobua. Thank God. How come u ma vbe khama mwẹ ever since ne u ke winna company na wẹ u biẹ nẹ? Epa, wẹ, ko vbene I ya sẹ emwa na, u ma rẹn ne ọ mwẹ emwi ne ọ kan mwẹ egbe mwẹ. So, I na wa vbe ẹko wa vbe a mẹ ne business mwẹ ne I ya stay ye le mwẹ. Ọ si epa, la ẹgui. I see. That means, you are a married woman. U wegbe, okhuo ne ọ wegbe okhin, ọ sẹ u na ti take care of owa mwẹ, u vbe do mu owẹ egbe vbe hia. I hope ọdafẹn wẹ gui yọ. If ọ gha gui yọ, let me pay you off. Epa, ọghe ọdọ ne ọ rrọọ, I mwẹ ọdọ. What? Meaning you are a single mother? Yes, sir. Epa, la wo, ya mẹ te ya suẹn iwinna mwẹ uko nian. All right, my dear. Dọmọ, sir. Okay. Hi, erriọ wa gele ye. A relationship you don't understand here, this is the ending. Erriọ ya de vbe okiekie. Ne ọ sẹ na na khama orre na miẹn na wẹ, u ke kue wẹ ne okpia rhie wẹ ye owa zẹ vbe amwẹ. You guys need to understand yourself. If not, I don't mean breakage you there. Well, may God help you. Epa! Epa! Epa, ya mudia nẹ! Epa! Dọmọ. Dọmọ sẹ mẹ nọ. Lagidi. Epa, la wo wo, I ra te rinmwian wẹ, vbene I ya gu uwẹ guan vbe ẹdẹ ne u yabọ mwẹ la ọ. Ẹ mwẹ mwẹ la ọ. De emwi ne u gha tama mwẹ vbe ẹdẹrriọ, dọ ye rrọọ wọrriọ, ne u gha tama mwẹ. La wo wo. Mẹ ma ka vbe sẹ ya ro. I ma vbe sẹ ya ro wu mẹ sẹ wẹ ya gha mu ẹhian vbe ẹko ya gha mu ruẹ. Ọmwa na wẹ mẹ, ọkhọn ne ọ tie ẹbọ ne ọ ma ru anything. I wẹ mẹ wẹ, I wẹ mẹ wẹ nẹ. Rhunmwuda, a yọ kha ji mudia bu na yo wa. Ma vbe ta na. So, vbene mẹ ye na, eva ready ẹre wa hin. Rhunmwuda, vbe iso wa vbe ẹdẹrriọ na do gua vbe ọse mwẹ guan. Iran na vbe tama mwẹ wẹ, egbe vbene uwa ye na, ghẹ a ye obọ khẹkhẹ mu uwa, la wo wo epa. Ọ ya mwẹ ne I wẹ ne I do rinmwian wẹ. Yabọ mwẹ. I yabọ wẹ nọ, kpẹrẹ I yabọ wẹ. Emwi ne ọ sunu na, imẹ ke website mẹ de odẹ khin na winna vbe site mwẹ. Kele? Avbe emwa wa, ẹhẹn, so, Imẹ ke odọ dee na wẹ ne I ladian rrie owa. Okay, u rrie owa? Imẹ rrie owa, ghẹ wa kpa rrie owa. Okay, na rrie owa. A wa gẹgẹ ya wẹ normal thing. Message a deliver. Ọ sẹ ne I na tama wẹ ne u do gu mwẹ rre vbọ. Rhunmwuda ọna evbare ne ima kpa sẹtin re. Koyọ, degbe wẹ wẹ a mu ose yọ. Wẹ sẹ. Koyọ, ovbi commissioner police. Ikhuo ni kọkọ. Wẹ sẹ. Koyọ. Captain Pule. Captain Pule ne ọ pule ẹkẹ. Ukpẹ wẹ gha de ta ta ta. I na wẹ ne I do ghẹ, I ma ghe okhian isan guan vba. Ẹo, I wa wẹ ya rre iwinna ogieva gie owo na. U wa mu okhuo do ta ibẹ, u gha ta lọ. Mẹ o. Erha iwinna rẹ si ye vbe agbọn. Ọmwa ne agbọn wa kukoki kukoki, ọ ye rrọọ dia gba ye mu. Iwinna rẹ ọ ye uwẹ rrie na, ọ ma rẹn. Ẹghẹ u na da la owa ne u ye mose mose. Uye na ọ fi ugbẹn mu ne ọ ye mose mose, but ne uwẹ i ye na, ẹki pure water gbuẹ nẹ. Iwinna rẹ ye vbe gbuẹ ba khian. Ẹo, e pure water ne imẹ khian ni, ọ ma sẹ wẹ. Ọ ma sẹ wẹ, Okobo. U khian mwẹ isan. I ma ma sẹ wẹ a? Ne uwẹ ya da mwẹ vbọ na, ọ ma kan mwẹ kan wẹ, ọ ne wa di mẹ wu wẹ re. Ọ ma kan mwẹ kan wẹ, u do azẹ. Ghe, ne I tama wẹ okhuo na, erha commissioner police ẹnọ. Ẹgbẹn ta mẹ ne ọ tie ra ne ọ do pick wẹ mwa. Ẹo, lare, wẹ ne okhuo ne siọn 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 na. Ne uwa ya zin egbe ne ovbi mwẹ wanrre, ne ọ rhie wẹ zẹ evba mwẹ. Wa lele ọnọna ne ọ ma ma na. Na kọn ewia gbuke gbuke na, ọ li taba. Ah, a ke mẹ wia. Ẹhẹn. Nene iwinna rẹ, e pet wẹ wa yan kan kẹkan ba mwẹ iwinna rẹ. Ose, wa talo, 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 gha sẹ vuọn mwẹ egbe ya. U sẹ sister nẹ. Yes, Italy nọ gbuẹ. Isọ, space ni rhie nọ ya la wa na ye egbe muẹn. Wẹ na hu space. Ah, ivbi senator ya fẹ, ivbi governor ya yan mwẹ, ni ya la wa, ina, iwe mwẹ wọ siẹ. Sokpan nọ, iye na wa rre obọ gberra uwu. Move it! Come on, get out! La la, wa nu ẹsi. Ya te ya wẹ uri. Ya ko tọ. Ee. Iwinna rẹ ne ọ mu unu wẹ mu yan, ọ gha gbe uwẹ uhunmwu. Wẹ mẹ ghi mu ekẹtikẹ vbe owa na. Ya rhie ebe ne unu na owa na rre. A wa gban nọ ban. So, wẹ rhie la, mẹ khuọnmwa fua, wẹ na rhie la owa. Ke na kpo ugha wọ khian vbiẹ, a wa gban uwa eva. Ọlọkpa deghẹ owa, ya tie ẹre nọ rre. Ghama! Ghama! Vbọ khin? Sho! Lare, mu ikpolo fua ru lare. Ẹ, wa miẹn vbe agbọn ne u na tie mwẹ. Ẹ? Ai. Wa tie mwẹ ba, vbọ sunu? Aghama, aghama. Rhie mwẹ vbọ hin. Vbọ sunu, wa tie mwẹ ba? Aghama. Tọrọ ẹbọ ne ọ wia yin emwa na rre. Ma tie mwẹ ba. Aghama, wa na fuck up here. Avbe eye blink, chest pumping if you die, u ma di simple. Ah ah, vbene I lele wẹ ku sẹ, ọ kẹkẹ ne u understand emwi ne I gualọ na, Aghama. Ẹo, ọnii wẹ tie mwẹ ba. Te I viọ ukpọn ye washing machine, ọga. Abi, you fit go offer, make you come, abi you fit enter inside before go offer. You no mu ye kere mẹ, therefore. Hai! Oya o. I miẹn nẹ vbe ọgua na. Ọ ghi mwẹ miẹn nẹ vbe ọgua na. Ẹo, lare, u ma rẹn wa. Eh? Rhunmwuda ne I na winna emwa na, u na ghi egbe ma ẹwẹ gba hin. U ma rẹn size wẹ. A ro iwẹ hin. Eh? Ghẹ, ẹdẹ ne a gbuẹ. Ẹdẹ ne a gbuẹ. U ma miẹn ne ọ wu odẹ. U ma miẹn ne ọ wu, miẹn ne ọ wu odẹ. Dọe, u ghi rre odẹ kun mwẹ get as e be. Ẹkun mwẹ na winna erhunmwu ne egbe wẹ wẹ, ọmọ vbe Hausa kpa ni ka mu. Eo, mẹ i gbe ẹre, Ọ gha rrie police rre, ọ wẹ te irẹn ọghe te emwi sunu vbe owa. A gha ma, you will benefit o. Ẹna ne ọmwa rhọkpa rre owa ne ọ gha mu mẹ, wa vbe yo. Mu ọhẹn, mu ọrriọ owa ne uwa gbe ẹgbọn da. Oni ho nuẹn. Odanwan, u dey craze, wa da. Wa zagha. Ọ je, ghe nene ukpẹn lẹdẹ ne ọ viọ jọ ya lele khian. Wa suya, mu ayan ne u ya gbe ẹgbọn da. Idiot. Ma ne okue mẹ ni mu ihunmwu wẹ ghe Sadọkpa. Ni body ihunmwu wẹ ghe Sadọkpa, u di ọkhọe. Ma ne mu gbade gbade la uwa bọ. Ene ọmwa rhọkpa rre owa ne gẹrẹ mẹ ti mu mẹ. Worry, irẹn nian ru ẹre. Ẹghẹ ne a ya tuẹ ọyẹ yọ, a gha ma wa yo. Ma sure wẹ ne skin wẹ mu sẹ. Selfish person. Epa, Epa Domo. What's the problem? Hey, gualọ wẹ suo wa vbe odọ. I rre evba everything vbe kitchen na wẹ. Wa gha ma ye, ẹ na bu Janice ko wa rrie side gate man. Wẹ u ma ladian, you are not there. Ẹ na wẹ gualọ na. Hey, what? Epa, emwi rhọkpa. All right, calm down, calm down, calm down, understand. Vbe te a gualọ opportunity na ni ma ya ya iguan. I want you and I to become friends. When my will have say. Epa, I ma understand. I know you'll be surprised. So, ìyẹn wa surprise. Well, abi te ilele joke. No, I'm not joking. I mean it when it come out. From my heart, I want you to be my friend. Epa, ma wẹ man of your caliber vbene u ye. Ma vbe wẹ khian tian ọse rhunmwuda I'm just a common. Everybody's equal before the Lord, okay? Yes, sir. Ìyẹn wẹ ero a take care. Meanwhile, vbene ọ ye na, ma vbe wẹ we are in same ship, eboat ọkpa ma wẹ ye na. Epa, I no understand. Good. Vbene wẹ ye na, wẹ ghọghọ, mẹ vbe ghọghọ because of fake relationship na wẹ ka force egbe ima ye ẹghẹ na kpẹ. Epa, vbọ sunu da wẹ? Hey, it's a long story, but I go. Mẹ ka wa mwẹ okhuo vbe owa na, ne I wa ru ẹmwẹ. Kẹkẹ vbe ọmọ ọkpa ne ọ biẹ mẹ joy gha tie nene ọvbokhan. I was so happy, I love ọvbokhan ni with my entire heart. Ẹ ya ru ẹmwẹ. So along the line, ẹke ma wẹ na ye egbe khian vbe so do a sunu sunu. We now find out wẹ ovbi ẹre nene imẹ wẹ wa rhie oghọghọ ne imẹ ni wẹ imẹ yan. Ne ọ ya danmwẹ vbọ, ẹdẹ ne a vbe miẹn otọ ẹre, okhuo ne imẹ tie ọvbokhan imẹ ne imẹ wẹ mwẹ, ọ ma vbe wẹ ne irẹn rinmwian mwẹ ne ọ nọ mwẹ wẹ a, Oliver hẹn wẹ hẹ, ọ na wa ye ula owa na rhie kpe, erriọ ọ rhie ovbi ọkhan na bọ, ọ na wa kpa. After 1 hour, emwa na do kha ye mẹ wẹ a i kpa, ọvbokhan wẹ, erriọ ọ miẹn accident vbe odẹ vbe trailer wa gbẹ, ne iro nene ovbi ọkhan. He died instantly. So ever since, I gha wa tota na wa ro hẹ, ekhọe mwẹ ya khama mwẹ wẹ, yes, I feel guilty. So, mẹ ọ si uwu ne ọ kẹ ra. Epa, eni ya, wẹ te a mu blame ni ya yan gbe wẹ nẹ? Eh? Osanobua rẹn vbene ọ ya sunu ruẹ. It's not your fault. Eh? Eh? Okay. Ọni ọ si ẹre ne u na wan yọ vbe ẹghẹ ẹghẹ ya. Ah. Yeah. I do ghẹ wẹ drinking is the only option ne I ya forget the sorrow and all that. So, all right, thank God wẹ the blame go me. They understand me as my friend. You take care of all. Now, let me hear your own part. Vba na miẹn wẹ, wẹ ọkpa do akoko wẹ, te ọdafẹn wẹ wua. Epa, ọdafẹn mwẹ is a long story. Good. Ọ wẹ ne story ni ke ma ta sẹ London, I'm at home today. Ọ vbe rrọọ ke otọ ya dan, let me hear it. Ivbi ẹki, emwi uwẹnmwẹ rre owa, I na wẹ zighi ẹki do lele aye otọ. Yosa wẹ sẹ. Yosa wẹ sẹ. Wa wẹ, wa suẹn. Eh? Wẹ ma wẹ tu wẹ da biẹ na. Ena ya ma hẹke ne u vbe a ru na. Do wẹ rhie ẹki, ẹ tua tie mwẹ, emwi ne u ya, ne u khian rhirhi dẹ, u tie mwẹ ni dọẹguẹ. Irẹn ghẹ te da biẹ, sokpan okhuo khin, ọ khẹke ne I lele aye otọ ne u re. Wa sẹ okhuo ne ọ rrọọ, sẹ okhuo ne ọ rrọọ rae, eh? Ladian nene mẹ wa dẹ. Unu da ehian dẹ. Ọ ma, ẹ wọrọ, a tobọ mwẹ jẹ ẹki na rre, I vbe le nene evbare nuẹn. U vbe re. Yẹẹ, ikẹdẹ nẹ na kpa, ẹ wẹ gbe rhie obọ kan emwi rhọkpa vbe owa na. Kevbikevbi ne u khian ru gu mwẹ rẹn, ya wẹ nuẹn. Mọ. Yẹẹ, vbene uwẹ ye na, eh? Wẹ tu wẹ da biẹ na. Ọ khẹke ne a mu wẹ, a mu wẹ pẹpẹpẹpẹ, a mu wẹ vbene a mu ọmọmọ. A khian gha mu wẹ vbene a mu ọvbokhan ne ogie. Wọn. Ẹ rhie obọ kan mwẹ rhọkpa owa na. Ọ ma ya, a rhie owa ni, ya tobọ mwẹ jẹki. I le nene evbare, ya i lẹ ne u rriọe. Sokpan ọkpa nọ, igho emwi hia. A wo ghọghọ ne uwẹ rhie ne imẹ na nọ. Ọ sẹ mwẹ, emwi hia sẹ vbo. Ọma, ọni sẹ, la owa. Kala owa ne kẹfa. De o. Esa wẹsẹ. Esa wẹsẹ. Eyi. Eyi. Ọghe ne ọ ma nọ, ọghe ne ọ ma nọ. Isu owa odẹ ma miẹn wẹ. Ẹ na wẹ ne I laghe ọkọ wẹ, irẹn uwe suẹn winna nẹ ba, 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 ba. Mẹ ne ọ wẹ ne u winna ba, u ma rhie emwi ni khama. Ọ ma gu mwẹ ya ya. Gu mwẹ ghọghọ. Gu mwẹ ghọghọ. Iyẹn ne ọ ma sobọ. Iyẹn ne ọ ma sobọ. I wa rhie ẹki ban. I khian wa la wẹ ẹki. Ne a ma miẹn ọtẹn mwẹ ne ọdiọn. Wẹ ne ọtẹn mwẹ ne ọdiọn khare. Ọ vbe sa mwẹ ladian. Ufo ne ọ gbọdẹn la tota vbe. Ah, ẹghẹ ya ma ya yọ ma ya gba ki ye ya. Ugbẹn so mẹ a wẹ na miẹn wẹ erhunmwu ne imẹ na, ọre ne ima vbe wẹ na, wẹ ma ọnọ sẹ. Iyo nọ sẹ, so ọnọ na vbe ma jọ na yi nian. Mẹ khọmọ nọ to ghi wa kpavbe ẹki rre, ma i, emwi ne u gie mwẹ, ma i dẹ nian, I kpavbe ẹki ne u tama wẹ visa mwẹ ladian nẹ. Visa ne I ya rrie America, ọtẹn mwẹ wẹ ladian nẹ, next week I ma ya kpa. Emwi oghọghọ nọ, sokpan ọkpa nọ, next week emwa na, ọ ni egbe na, ọ sikẹ egbe, baba, baba na. Ẹ o, ẹ o, erhunmwu ne ima wẹ gba na ni, wẹ ma ọnọ sẹ a? Ọnọ sẹ. Erhunmwu ne ima wẹ gba na, ọ sẹ nẹ nian, so gu mwẹ ghọghọ. Next week I ma ya kpa. Gẹ, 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 wẹ ma fi ma, ya wa drop vbe America. Gbam. Wẹ the first person na do ma wo mi. Gele. Iyeze, iyeze ra, iyeze ra, iyeze ra, wẹ the first person. Awa America. Gu mwẹ ghọghọ, gu mwẹ ghọghọ. Yeah, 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 man, yeah, man, yeah, man, shit, man, yeah, man, shit, man. Yalla, yalla. When first time when I ma get ya miss it like. Ọ wẹ wa vbe dia. Ẹ i viẹ nian. Honestly, when you catch a man, we are wa so dog. But why the first person? Why would I say first person? No, like, honestly. Honestly. Ẹdẹ wa di mẹ vbe ọkọ tọbọ na na wẹ. Ukpa na na, tọ nọ ghi gha gba ọghe ma ọmọ. Ọni wẹ, ọ ma de rriọ igha nọ, ya gha call wẹ, ya gha gbe letter gu wẹ. So ọni wẹ, ya gha call wẹ, wẹ ma vbe wẹ a guan nian. Honestly, honestly, honestly. Wẹ mẹ love wẹ. Wẹ ma fi ma, the first salary mẹ, wẹ ya send ya. Wẹ ni rere do kpa wẹ, wẹ first travel wẹ na, wẹ ma miss flight, no? Ya call wẹ mọ. Ẹ i viẹ. Vbe ọni khin na, ghẹ wa ghọghọ ẹre, wa mu ne ogiẹ. Sister, okay. Lẹta na wa mwẹ gbẹgbẹ mwẹ. Ake, ma vbe rhie igho na ba ẹre. Wow, ikoko nuẹn. Wẹ sẹ. Wa kakabọ ghọghọ nuẹn. Wẹ sẹ kakabọ. Ovbi wẹ o. Ọ vbiẹ vbe owa. Wẹ vbiẹ vbe owa, wẹ na di bed wa gbe love. Love in Tokyo. Ẹ o, ọna I love in Benin City. Sister, ẹlẹta na a kere ya rrie ghọghọ mẹ. Gẹgẹ. Ẹlẹta na nọ, imẹ ne erha uwa Osanobua la ghọghọ. Igho ne ọ vbe rhie gu mwẹ na, Osanobua yọ obọ ne ọ vbe a miẹn ne ọ bun iya rrie rre. Isẹ o. Emianmian ọse mwẹ, ah, sister, emianmian mwẹ. I hate mianmian wẹ, sister. A ru mianmian wẹ ru mianmian. I hate mianmian. Ọkpa ne eva nọ, wẹ vbe a na erha uwẹ. Ne irẹn ghẹ vbe mianmian mẹ. Ẹ, Osanobua kue o. Iye ru ni na vbe asọn vbe ava. Wa ghọghọ nuẹn, I'm happy for you. Wẹ sẹ, sister, wẹ sẹ. Ija, wẹ kie ẹre. Sister, ide, ide ko kie ẹre. Ide, ya kie, sister. Igho ne ma wa gha ẹvbo na. Sister, okay, ide ni kie. Vbọ sunu? Vbọ sunu? Iye, iye, iye. Ọnise. Aghama, Aghama. Hey. Aghama. Ọnise, Aghama. Ẹ i viẹ ghe vbe yo. Inu ẹghẹ wẹ ya vbe yo na sẹ. Eh? Emwi ne ọ sunu sunu. Eh? Life goes on. Ẹ o, sister. Erha ikpia mwẹ ekhọe ne ọ so ebe bia. Erha ikpia mwẹ ekhọe atosia, ekhọe ne okuta. Mẹ a kha ghe a ke gha do wẹ mẹ vbenian na. Vbene ẹke na ẹre te da biẹ. Vbene ẹre te da biẹ. Ọ ma, Iziegbe nẹ. Wẹ u tu da vbe biẹ, u vbe breastfeed. Ẹ ma vbe ẹte wẹ la wo. Take it easy. I mean, eh? Sister, iyo. Ẹ te a gualọ emwi ya koko mọ. Gualọ emwi ya koko mọ. Khẹke ne I wo gbobọ. Ya wo gbobọ. Ya wo gbobọ. A ke mu mwẹ fi sẹ nene, ya wo gbobọ, afian mẹ rrọọ. Isẹ. Akpọnmwẹ Osanobua ma vbe gbuẹ, and Osanobua ọ vbe gba ọghọ ọmọ. Osanobua vbe gba ọghọ ọmwa. Ẹ wo rre emwi ya fe werriẹ. Epa, eni ya si ẹre ne ọ na miẹn wẹẹ nọkpa vbe mwẹ, ọ koko mwẹ do sẹ, ne ọ do ya wan vbenian na. It's okay. Epa, la, ya mẹ te ya ghe ne uwẹ igbun ye rre epa. Dọmọ sa wẹ sẹ. Okay. Dọmọ. Aghama, esi iwinna wẹ, u gu vbe zẹ, u ya rhie ru, ọ khian ma gui. Sister, ẹ ma wẹ emwi rhọkpa. Ẹ ma wẹ, imẹ wa surprise. I wa suẹn iwinna. Ọga mwẹ ma ghe zẹ mwẹ, ọ na wa vbọ ghẹ khian. Te ẹmwata? Hey. Osa wẹ sẹ o, afianma ne ọ te fian mwẹ. Te vbe iran wa ho wẹ. Agbọn Osa o, afianma ne ọ te fian mwẹ. Hey, thank God. Bros. Yo, yo. Ha, wa kpọlọ khian, wa ya wa mwẹ. Sister, wa bo wa. Kọ, brother, bo yan. Wẹ wẹ vbe ma wẹ I guan nẹ vbe na, na wẹ after listening to you, na wẹ, ya wo one day ni meet owẹ ni. So, wi zobọ ban, ẹ na ko trace you. Irẹn wẹ, ya wẹ ne u khama mwẹ kene uwa wẹ ye ota. So, I trace you, I go wa nu lai, I have to return back. I na wẹ, okay, can get a gift in uwẹ. Ẹ na ko gbe a, I a de na. Without being told, vbene emwi hia ye nọ ne uwa ya tota na, I believe wẹ nene owẹ ne u kha na hin. Nene ovbi mwẹ nọ. Sister, call. Call, brother. Oh, yeah. Ọdọ ya mose, wa mose. Wẹ sẹ. Ma, I ya te rinmwian wẹ emwi ọkpa. De nọ ni? Ma do a te a rhie owa mwẹ vbe weekend vbe odọ. Weekend? Ẹgui. Ẹgui wa like ibiẹka kakabọ. Ọ sẹ ọ ya mwẹ ya ta vberriọ. Ma do sunu wẹ. Ọ ma fi mẹ rọ ya mu ẹre. All right, wẹ sẹ. Boy. Wẹ sẹ. Koyo. Ya ask why don't I discuss discussion for, yeah. Meanwhile, wa rhie iwinna vbe akhuẹ ma mẹ egbe. All right. Okay. Aghama. Te emwi eso ma mwẹ. Te emwi rhọkpa. Te emwi rhọkpa. Mẹ te mu emwi lẹ nu wẹ a. Mẹ te mu emwi lẹ nu. Tama mwẹ. Te emwi rhọkpa. Because wa guan ba do wa ya mu no gie na wa yẹn we. So wa ya ya gie. Hope you are enjoying your day. Epa, dọmọ. Oye. Dọmọ sa. Ẹhẹn. Imẹ te gualọ ovbi imẹ otọ, imẹ rọ gu ẹre dian. I rhie phone nẹ, ne ọ ya gbe ghe. Okay. Dọmọ, sir. Ẹmwata ni hin. Dọmọ. Epa, mẹ miẹn owẹ ghọghọ vbe yan na dẹ. Ẹmwata ni hin. Wẹ wi khama wẹ na, wẹ wa like ibiẹka kakabọ. Kakabọ. So anytime ya rẹ kama yọ kha ye na, ẹrẹ ko rhiẹnrhiẹn mwẹ. Okay, sir. Ko jọ. Dọmọ, sir. I khian finish emwi ne u kọ ni. Okay, okay. Vbe a ga nẹ ugu mwẹ o. Yes, sir. A gha ma wẹ ẹse. Epa, I wẹ ẹse dọghe na. Yes, ne u ya werriegbe rhie ughọghọ a dẹdẹ agbọn mwẹ. I'm happy. Ughọghọ? Ma understand emwi ne u guan kan. Uwẹ wẹ I khama ruẹ na wẹ ọmwa ne ọ ru ẹmwẹ ibiẹka ẹre mẹ wa khin, I like avbe ọmọ vbe hia fẹfẹ na rele cool. So, ne owẹ vbe ya rrie compound na every weekend and see you around make me happy. Epa, vbọ ni vbe ya kan mẹ o? A gha ma, emwi ne ọ ya kan ruẹ wẹ, wa vbe owẹ, wa rhie oghọghọ mẹ. Epa, de ọghọ ni wẹ ta, ọ sẹ ne uwa ya rhie okhuo. Ọ sẹ ne u rhie okhuo, ne a miẹn ọvbokhan ruẹ vbe a biẹlẹ nẹ, u vbe a mu ivbi ruẹ ya ku. Sokpan vbene ima ru ovbi mwẹ ye, ma khian te a rre eke ne u ye forever. Akpọ Osanobua wẹ nene okhuo ne iran rhie emwi nẹ. A gha ma, I wẹ mwẹ wẹ. Sister, erriọ khama mwẹ o. So, wẹ ma i te emwi ọkpa ma rẹn? I ma te emwi rhọkpa ma rẹn. Wa te emwi ma rẹn o. U gha si iwinna vbe akhuẹ, wa mwẹ ne uwa tama rẹn. Isha, erha uwẹ ye ra? Sister, ẹ i winna ọnii ọ mu mwẹ na. Iwinna emwi ne ọ wa mu mwẹ, vbene ovbi mwẹ hia khian ukpọ mwa rẹn. Ọ i winna, ọ i winna irọnmwẹ vbe ẹdẹ a gbe. Iwinna okpia ma mu mwẹ yeye, ọ ma mu mwẹ, sister. De ne u ya gualọ oghọghọ, oghọghọ ne u vbe rhie ne ovbi ruẹ. Ghẹ, u gha si iwinna vbe akhuẹ, te emwi ma rẹn, tama ẹn wẹ, wẹ mwẹ ọnrẹn werriegbe. Ẹ tama, u tama ẹn. Sister, ya ruẹ, ya ruẹ. Ee, a i ru egbe ni, ẹ i vbe khian o, wa wa sẹ isi iwinna vbe akhuẹ. Tama ẹn wẹ u ka bọ vbe like ẹre werriegbe. Vbene a vbe think. Ma sister, irẹn nọ. Vbe uwẹ ye ra? Kọye, bo hian ye. Kọye. Epa be dian o. Igue vbe ye odọ, ne u ya rre ne ode a dee. U ma miẹn ghe ya tota vbe na bu ma guan. Irẹn wẹ mwẹ bu vbe ẹko wẹ. Ne do kun ye evba. Ẹ i na ghe wa rhie aga ghe ma, wa na wẹ vbe do rhie ibota. A ma vbe ye obọ gbe otọ nẹ, na wẹ vbe a die Ẹdo vbe do ro, ne o, Ẹdo vbe la mwẹ egbe. Erriọ nọ, uwẹ vbe ma baba ne ọ rre ẹdẹdẹ rrie Ẹdo. Ẹ o, otọ ẹre nọ. A ghi yan ovbi ọvbokhan na, ne ọ dia dẹ ne I ya rre o, ebẹghe ọmọ na sa yo sa rre, a ghi biẹ ọkhan vbọ. Okay, mẹ ọ kha miẹn iye. I na wẹ weekend a rre ne I ya mu ẹre emwa ne ọ vbe do a ku company kpọlọ kẹ. Ọnii rhie ma ovbi agha ma. You are right. Eo. Koja vbe mwẹ o. Eo, eo, ọ mesi, ma miẹn do rhie ẹvbo nuẹn. Kọ vbe mwẹ agha ma, kojọ. Erha ẹvbo. Iye, ọ ghi rre ẹre ọrọre ni, okha na gha ma kha mẹ ne ọ kan mwẹ ọkhan na, ọkhan gha ma na ghi to wan. Rhunmwuda wẹ ke egbe ọmọ okhan wa de ọkpa kan, ọ wa koko ọkhan, erha lẹfẹ. Mẹ ghẹ. Ẹ, mẹ ne vbe khama Osanobua na, Osanobua wẹ sẹ wẹ, ọ vbe do rhie ẹsẹ wa vbe na wẹ, oya hẹn gha luẹ. Bẹdẹ. Iye, I de la owa ne I ru evbare ni. Erriọ nọ ya mu evbare rre. Emwa ni ne uwa rrọọ ni. Kọyọ. Kọyọ. Kọyọ, ma. Ne I ya rre ne ode a dee na, kẹkẹ ne ọ vbe rrọọ. Ẹmwata ni hin. Emwa ni na rrọọ ni. Wẹ ghi lele iye. All right, I will say follow your mommy, eh? Wẹ wo ovbi ọkhan nọ, ma wẹ ọgba wa ku compound na. Yẹn wa rhie oghọghọ mẹ compound na. Ukpẹ wẹ wa ye do yo rre. Ọ ye mwẹ wọ nọ rre ne uwa. I, ovbi agha ma ma tie vbe iwinna na, imẹ gbe ebe na tie agha ma tie. Nọ, ovbi ọkhan kherhe nọ nian, ọ, dọ oghe evbare ne ọ rrọọ nọ, evbare de mwẹ so. No, evbare ne ovbi ọkhan mwẹ is too little. Ọghe evbare ne ọ rrọọ. Johnny, wa gualọ iku mwẹ, I rhie nuẹn o. Wa wa vbe gualọ ẹmwẹ mwẹ, I wa vbe rhie nuẹn. U gha rẹn, u gualọ ẹmwẹ mwẹ, ọvbokhan na. Vbene ọghọmwa rran, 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 rran rre, na wẹ lẹ yo lẹ rre na vbene ghe, e torchlight na. Uwẹ ne ọ die owa ya. Wa la rọ, mẹ mobọ gualọ ẹmwẹ uwẹ, ya ka mẹ wẹ ne ọ die owa ya. Uzọla kpa kan, weekend ọ ya rre. Emwa ne ọ ma wẹ vbe Ẹdo na, ọ gualọ ẹmwẹ wẹ. Igu ima ọdọ, ẹ gie agbọn na ya tie. Agbọn na o, agbọn na rre agbọn na. Wa ba. Ọ ban fua. Ọ ma ye. Wa lẹ mwẹ o. Irun ya khama. Ọjọ te na tama lizard. Agama. Bye. Wọ ghi, agama lizard. Ẹ tie emwi ne ma gba. Ah. Wẹ te ne u tie mwẹ ba, wa miẹn mwẹ, wa miẹn mwẹ ba. Agama. Wẹ sẹ, ikpọnmwẹ urho mwẹ ke nuẹn. Wẹ sẹ vbe ye obọ ya ne u ru. Dọghe nọ hevbọ. Ọmwa dunmwu ma vbe odọ na miẹn vbe ọkpa. Ọ get appearance of the man to do mọmọ. Wẹ sẹ. Te ne uwẹ ikpọnmwẹ mẹ ba na. Ke ne u ya la owa na, ọga mwẹ ọ te a wan yọn. Ọ wan nọ do a gu mwẹ guan nọ rhirhi miẹn na miẹn ghi ye egbe mẹ vbe khin. Ne ima ya ghe owa ne imẹ bọ tigba sẹ ọna na, rhunmwuda ne I na park owa ni rre. Dẹghẹ ne ghi isọn khọlu na nọ ye ude ne ọ wọrre ruẹ, ọ vẹlẹ la ruẹ rre. Girl na wa secret mẹ. Sokpan bẹn ne iran ya valọ ẹghe isho. Ọ na emwi ni yo, ọ na gele miẹn ọga na rre wẹ owa na dey come to pass. Efẹnsi na ka mu ẹdẹ lele, ne uwa miẹn eke ne ọ na ladian. Ya mu efe. Ọ na emwi ni yo, ya light owa ni up, ya light ọna up. I light erha up. Wa kha. Uhẹn, emwi ne I khama wẹ, emwi ne I khama wẹ ni, ẹ i ye vbe mudia yi. Okhuo vbe mwẹ okhuo nọ, ne u khian rrie, okhuo ne ọ ka biẹ nẹ. Ọmọ mwẹ ọmọ, ọmọ okpia, ọ wẹ khian i rhie zẹ vbe amwẹ. Iye, akpọn Osa wa wẹ ọ ka biẹ nẹ. Emwi ne a ghọghọ ye ẹre nọ. Rhunmwuda wẹ, vbene ọ biẹ ni, mẹ vbe a mwẹ emwi ma di wẹ, ọ vbe ẹtin vbe biẹ ọghomwẹ. Odẹ vbo, ọnii ebo tie tested and trusted. Guarantee wa nọ. Ẹ gha ọghe. Pass before, pass again. De Ẹdo ghi kha wẹ a ma biẹ umwẹ ọba, a biẹ ovbi ọmwa. Ẹ umwẹ ọba okpia, ọ khian ya mu ẹn. I ma ho ni dẹ egbe rọn, erọnvwe vbe na, I ma ho ni ya rọn. Ghẹ, I ma ho ni dẹ egbe rọn. Okhuo ne ọ ka mwẹ ọmọ, ne ọmọ okpia, ẹ gha ọghe. Ni khian orhiọn rre. Akpọn Osa wa wu họn nẹ ye vbene u khian na. Vbene uwẹ wẹ ne imẹ khian orhiọn rre, wẹ vbe dọlọ yi vberriọ uwẹ wẹ, owẹ ghe John. Ọ khian rhie okhuo, and okhuo ni a gha ma tie ẹre, uho ma ho ye, ya khama emọ yan wa na, wa yo mu mwẹ. Igue ne u khian wa yo wegbe rhie Ẹdo. Wa rrie. O, uwa wa ghe nọ. Ọ ghe ra ghi yuẹ. Du gha nu rrie. I lare, imẹ rhie uwẹ rrie emwa na ne uwẹ do winna, a te rhie wẹ rrie emwa ne u do mu mwẹ miẹn ọmọ. Iye, ma understand. Ẹ o, u khian te understand. Oduẹ khian vẹ nuẹn yeye. Imẹ rhie uwẹ rrie emwa ne u do winna, ra a te rhie wẹ rrie emwa ne u do miẹn ọmọ miẹn ọmọ. Wa rhie ne mwẹ ẹre. Nana miẹn wẹ ọ ma i miẹn owẹ ghi ẹwẹ, wa rhie nẹ ẹre. I ma rhie emwi rhọkpa ne ye, imẹ ne uwẹ guan kan nian. Ẹn, u ma emwi ne I guan kan, u khian sẹtin emwi ne I guan kan. Na ghi na miẹn wẹ e super glue wa eva ghi khin, bolt and nut. E nut ni nian, ọ wan ni na banbanna nian vbene ima vbe wẹ guan na. Uwẹ wẹ ne ọ koko ọmọ nuẹn a? Yẹn ọ mu ẹko ne uwẹ a? Yẹn ọ biẹ, yẹn wẹ biẹ Osa wẹ sẹ na? I nọ wẹ. Yẹn ọ mu ẹko ne uwẹ a? Ovbi mọ khian koko ọmọ ne uwẹ a? Vbe iran na ne uwa vbe ya rre ni, u mu ẹkpo rre vbe udia, u mu owa rre a, u mwẹ emwi ne u mu rre a, ẹgiẹgiẹ. Iye la wowo, iwinna na yo. Diku ya mu kua o, ukpọn ya tan o, I ma ho ne irẹn kene u ke dee, ye emwi iran na la. Iwinna na, aye, la wowo ye. Aye la wẹ. Ẹhẹn, wẹ rẹn iwinna na obọ wẹ wẹ. Deghẹ ẹmwẹ ugbo ne ọ ma na gu mwẹ na rẹn wẹ, I i te gba ho mwẹ. A, u khian na mu mwẹ miẹn ọmọ. Ale. Ya kọ wẹ o. Ya rhunmwuda wẹ rhie ukpọn nẹ na gba, khian ma vbe gbuẹ. Wa khian vbene I ghe wẹ na. Ovbi ogu agbọn, ovbi ogu ẹrinmwi. Iyọ izọ wẹ khian fiẹ viẹ. Ovbi rhunmwuda, wa gu egbe iya vbe agbọn. Ovbi okito bidẹ ne ọ ma ma. I, ọ khian te do mu mwẹ miẹn ọmọ o. Ẹ i da kpakpa rre ọmwa o. Akhua, ẹ tian rre ọmwa o. Ọ Ọ la wo ovbi mwẹ khian ọnrẹn. Ọ zẹ yeghe na wa uyinmwẹ ne ọ ma kẹkẹ miẹn. Ah, na na wa shock mwẹ o. Ẹ ma rẹn, I ma rẹn, I wa mudia nẹ, I wa mudia ẹmwẹ nẹ, mẹ vbe a khian ma guọn mwẹ. Uduka biẹ nẹ. Sister, ẹ ma kpa jare ghe okhuo ka biẹ ẹdẹ yi. Ẹ ma jare okhuo ka biẹ ẹdẹ, ọ vbe gọ ne ọ dukpo ghe nọ mwẹ. Ẹ ma jare gha single mother, ẹ ma jare sister. Ma kẹ wẹ na. Mẹ ke mẹ mudia yi. Mẹ ke mẹ mudia yi, mẹ ke ye, mẹ ke ni kete. Ah, okhuo khian sẹ joy ẹ ude uyinmwẹ iye na. Sister, mẹ ke mẹ mudia yi vbọ. Mẹ ke mudia yi, mẹ nọ rre joy nẹ kọ. Mẹ di ye gu ẹguan mẹ ọ sẹ vbe ya, ma. Ọnise, ẹ worry, eh. Osanobua ye obọ kan ikhuo iye. Ọ fi werriẹ, ẹ worry. Sister, Osanobua mẹ te wẹ mẹ. Iye te ghọghọ. Ọ mẹ te rhie obọ kan ikhuo iye, iye fi ẹkọ wẹ de gbe mwẹ. Iye te ghọghọ, sister. Iye te ghọghọ. Ẹ worry. Ọdẹ Johnny nọ ya vbe ghọghọ nọ. Dare, imẹ gha na mu obọ ya ta lọ vberriọ. A mu uyinmwẹ ne u yin vbe ẹdẹrriọ. Ku ẹko le pure water. A mu uyinmwẹ ne uwa ne u yin da mwẹ. Emọ ne u dọn dele egbe sunu. Mẹ vbe ta na. Listen, a gu ẹguan ya mwẹ gba kie yẹ. A mu uyinmwẹ ni, u stop ẹre. Te u va nọ yan mwẹ. Mẹ wẹ va nọ yan. Ẹn, ovbi egbe sẹlẹkẹ. Wẹ ne miẹn igho ya si uwu owa. Ẹn, wẹ lele landlord he rhunmwuda uwu mwẹ ra mwẹ je. Only pure water vbe tama mwẹ sẹrriọ wẹ, yọn rhie evbare nuẹn re. Itẹ. Uwu owa wa gbọn. Itẹ. Only pure water ne ọ rhia wọ re. Yan rhia wọ, only pure water na rhia wọ re. Guy, gie na ka ogia keke. Wa dẹgbe mu mwẹ mudia. U na ta vbe rubbish na ma nẹ. I gha tama ruẹ wẹ, ẹ kunu ovbi ọba je, a na gbe zigizagha. Uwu owa wa gbọn. Wa zigizagha rhia. Mẹ ma rhie vbe rre. Nene emwi ne unu ya yo. Ne imẹ na tama iran wẹ, ole commissioner police, nọkpa ọre u khin. Imẹ te vbe ya mu ọghọ ye uwẹ egbe. Mẹ rhie vbọ nẹ. Only pure water nọ rrọọ. Mẹ a tama irẹn wẹ, emwi ne a ya bẹghe, emwi ne a bẹghe ya, ọ unu ta. Olimo i gha kẹtin kpa, ẹtin ọ deji, ẹtin irẹn gha deji, wa eva, ẹtin wa khian miẹn vbọ o, wa eva. Fọnmwa wa. Erriọ nọ, ẹtin wa khian deji, wa eva, ọ na rhie uwẹ mẹ obọ, ọ na rhie obọ yan mẹ unu, wẹ wa eva ya khurhu, wa eva ye owa ni rre. Wa miẹn ọẹn, okiekie ọ ba sẹ uwa. Vbe mwẹ, kọ vbe mwẹ, kọ, la vbe mwẹ, la wo zo la, a gha ma, la wo wo vbe mwẹ. Ẹki a ma rẹn sẹ nọ, a wan fo vbe mwẹ, la wo wo, ya bọ mwẹ vbe mwẹ, la wo wo, la wo wo, la ọ, ọ wa fia okhuo. Eba mwẹ yin, la wo wo a gha ma. Ẹ o, iye, ọ na rhie ma wẹ, ọmwa ne mwẹ igho, usẹ ne okhuo, oja sẹlẹkẹ, ọre. Ẹ o je, ọmwa ne mwẹ igho vbe agbọn na, ẹ te vbe de emwi ne ọ họn ẹre ra? Ẹ te de emwi ne ọ họn ẹre? De te ovbi ọmọ ẹghẹ mẹ khin, egbe emwi ne ọ sunu ni, ọ sunu a? Ẹghẹ sunu, ne I na ovbi ọmọ ẹghẹ ọ siẹ. I do dẹghẹ nẹ wẹ, adeghẹ ọmwa ma fe vbe agbọn na, oja ne okhuo ọre, oja ne okhuo nọ. A gha ma ni sẹ la ọ ya bọ mwẹ. A gha ma ni gberra nẹ, la wo wo vbe mwẹ, ye obọ gu ekhọe, la wo wo, lahọ. Big man o, nọkpa, ọkpa ma ya khin, la wo wo vbe mwẹ. Uwẹ wẹ mẹ ka bọ wẹ mẹ. Ọ si ẹmwẹ ma na rhie obọ ba ẹmwẹ ta ni. Ẹzọ nọkhua ma vbe ye mwẹ ye owa khẹ obọ ne ọ ya khẹ ọkhua. I tama ẹsẹ vberriọ wẹ, vbene ọ ma na lele mwẹ do rinmwian ruẹ, na wẹ I gha kpa la owa agbọn vbe ugbo miẹn, ọ na wẹ ẹ wẹ, irẹn vbe do mu kpa mu wẹ rẹn ghẹ nẹ wẹ, ọmwa ne ọ ma okhuo vbe ọ kẹkẹ ma do na. I yabọ ruẹ o, I ma yabọ ruẹ. Emwi rhọkpa ne ọ rhie mwẹ gbe rre. Rhunmwuda, ọ wẹ ọse ne I ye yọ mwẹ egbe. Ọ wẹ ọse ne I ye yọ mwẹ egbe. A wa ma ni sẹ, uwu ya bọ mwẹ nẹ. Ọ ma khẹke ne u ye a ta lele na vbe mwẹ la ghogho. A gha ma la ọ ni sẹ. Ọ ni sẹ a gha ma la ọ. Ọ ma ya bọ wẹ. Uwẹ sẹ vbe mwẹ, ọ mẹsi, ọ mose gbe ẹghẹ ọmọ na. Ma miẹn ne uwa ya kpa vbe ẹdagbọn mwẹ kẹdẹ vbe a dee. Emwi ya te vbe ke na ke kpa, a te vbe dẹ egbe a rrie, la ghogho vbe mwẹ. Ogho vbe imẹ, ọ hu uwẹ ẹre nọ. A ma rhọkpa ghi khu uwẹ vbe evba yeye. A gha ma wa te ne wa ya sa mẹ. I rhie eke ne I na khian pure water. Agua, agua pure water la. Owo vbe mwẹ ọ wu ẹnọ, vbe ọ yan wa ni eke, ọ ma rrọọ ne ọ wu ẹnọ. Aghama, iran agbọn yo.